দুটা মহিলা এজন হৈছে। Kumríksudung mé:pol dulai turdak so odokké 2026 sonnok silo দ্বিতীয় দিন, mane silo 2 January odokké silo sé 26 son so ngokké prothomtu video, prothomtu video so ngolu mé:dung ngo asin sé mé:dung ngolu বৃহত্তৰ ngolu Oxom amo sok légapé, Mising amo, Mising régam sok légapé, বৃহত্তৰ মানৱ জাতিৰ কাৰণে ngolu প্ৰত্যেকজন মানুহে চিন্তা কৰিব লাগিব। Arokké sé anu dítak sé প্ৰত্যেকজন ব্যক্তিyém, প্ৰত্যেকজন taniyémei সুখ শান্তি সমৃদ্ধি bombitoka sé anu dítak sé প্ৰত্যেকজন taniyé mé:pol dulangka, প্ৰত্যেকজন taniyé mé:po ménganna dula dopé appíngé runé píné ba yate ka émna mélígela sé video sém arombo dung. Video sém arombo marapé nolu video clip ko kapangai topé tani sinam ko kapila sé notun dítak so aimané video ko modun émna nolu mé:dupa aro asolote sé video sé ngokké monam একমাত্ৰ উদ্দেশ্য হ'ল ngo বহুত আৱেগিক, tani sé বহুত আৱেগিক মানুহ ngo tani appíng doyi démai kapé démpi kan kapé démpi man ba érang tani siné érang tani dé kapé mé:la duji ei émna ngo mé:dak tani sé বহুত আৱেগিক মানুহ émpila na sé anu dítak so প্ৰত্যেকজন ngoluk taniyé এটা প্ৰতিশ্ৰুতিবদ্ধ হ'ব লাগিব যে ngolu régam légapé মানুহৰ কাৰণে, বৃহত্তৰ মানৱ জাতিৰ কাৰণে, ngoluk Oxom ৰাইজৰ কাৰণে, Mising জাতিৰ কাৰণে ngolu ager gerpai. Émna ngolu এটা এটা নতুন নতুন চিন্তাধাৰাৰে ngolu aro ager sém ngolu gersapai sé, notun bosor so anu dítak so ngolu édémpin ainé chinta ko igela ngolu arombo lai émna mé:rang nak. Ngolu mé:la kapiyé nei, ngo mé:la kapiyé, ngoman ajon tani kon, ngoman murko pati kaman tani kon, ba ngoman opanna tani kon émnai. Odok légapé na sé video sé ngolukké rajniti gíné tani kídídok légapé, ৰাজনীতিবিদ মানুহৰ কাৰণে। কাৰণ nolu ngolu appíngé kindak hi ৰাজনীতিয়ে গোটেই পৃথিৱীখনকে change কৰিব পাৰে। ৰাজনীতিয়ে ilamanam iladak, geramanam geradak. Dekko porilai kapiyén, পিছত গৈ ৰাজনীতিবিদ kídíngdo agomém tatkupénampé idak émpila na. Political বহুত গুৰুত্বপূৰ্ণ, ৰাজনীতিবিদসকল বহুত গুৰুত্বপূৰ্ণ, কাৰণ odok leading na gíné tani kídí বহুত গুৰুত্বপূৰ্ণ। কাৰণ ৰাজনীতিয়ে গোটেই বিশ্ব sém solaila dung émna mé:démpé. Gotike ngo mé:dak de anu dítak so anu bosor so ngoluk rajniti iné tani kídídé ngoluk ajjo ajjon tani kídídok légapé নিবনুৱাবিলাকৰ কাৰণে opan kipanné tani kídí sok légang mé:toka émna bulu নতুন এটা চিন্তাধাৰাৰে bulu ৰাজনীতি আৰম্ভ কৰক émna mé:dung. কাৰণ ngolu gíné dítak kídído ngolu Oxom so rajniti ém প্ৰত্যেকজনে katoi appíngé বিভিন্ন ধৰণৰ মানে ৰাজনীতিৰ মানে বহুত তললৈকে গৈছে আৰু মানে ngoluk ৰাজনীতিবিদ kídísé। জাত পাত, ধৰ্ম, কৰ্ম, মানে জাত পাত ৰাজনীতি dé মানে জাত পাত lo বা ধৰ্ম, হিন্দু, মুছলিম, খ্ৰীষ্টান বিভিন্ন ধৰণৰ édémpé মানে এটা আসোঁৱাহ ভৰা এটা মানে এটা ngoluk সাধাৰণ জনসাধাৰণ এটা চক্ৰবেহুৰ মাজত ঠেলি দিলে odo arang do ngolu জনসাধাৰণে eboda ngolu okkomsin kinma buluk lunam démpé yes émna ngolu ako amuka Hindu mílo Hindu pé kadung, amuka খ্ৰীষ্টান mílo খ্ৰীষ্টান pé kadung. এনেকে মানে ngoluk সাধাৰণ মানুহক kapiduna, সাধাৰণ মানুহ hémpak ngolu khelaila dudak. কাৰণ কিন্তু bulum bonai pané tani dé ba rajniti do, seat do bohai pané dé ba desh sém solai dopé daitto bipané tani kídí dé, kintu ngolu সাধাৰণ জনসাধাৰণ ngolung, noung, ngolung, hei. Gotike ngolu na édém ajjoko mane ngolu kinsulai. Karon supak mélo konno nolu kato, ei tale, Tinsukia to, Arunachal to gídak do taniyé keijon ko sikan, একেলগে 22 জন 23 জন ko sikang, hei. Édé ghotona dé baru accident dé accident rung ko, ei kapila bulu tolo ager gerpénampé ipénampé ikan. Baru éddomang, ngolu Mising tani asin Chennai, Mumbai, Kerala, appíng jegalo ager geradung bolo sikang émna tatparang ngolu protek, prai ngolu tatpangan nai dundang ngolu Assam amo sok, koué bolo ager gerkap gela bolung sikang. Kapé sikan, kapé siman ngolu édém exact kídídém ngolu kinnangai kumang. Kintu ager gerkap gídak do bolung sikang. Édém na ngolu Oxom amo sok tani kapila ngolu so Oxom amo sok kapila ngolu so tura dulaman. Ngolu kapila belek belek raijot Arunachal, Itanagar, na bolo, Chennai, Kerala, Mumbai, Tamil Nadu kídíbo kapila ngolu mane ngolu kapila ager gera dokupénam bidang hek muhurtot. Sakori mala mala okodosin kaboma míloi ngolukké Oxom sok taniyé oino state lo gela ager ko gera dokupénam bidak. Ajirang ko gela dokupénam bidak. Gotike sé anu dítak so ngoluk rajnitibid kídí so ngoluk politician kídí sém sémpé lupam na médang na ngoluk Oxom amo so kunu mane জাত পাতৰ বা ধৰ্মৰ ৰাজনীতি নকৰি এটা সংস্থাপনৰ ৰাজনীতি কৰক। বৃহত্তৰ নিবনুৱা omang ngolukké dega dung ngolukké, গোটেই sém bulum ngolukké, at least ngolu নিজে নিজৰ ভৰিত থিয় হ'ব পৰাকে এটা মানে ngolum সংস্থাপনৰ ৰাজনীতি কৰিব লাগে। বিভিন্ন ধৰণৰ ngolum জাত পাত ধৰ্ম কৰ্ম lo ngolu বিভিন্ন ধৰণৰ ৰাজনীতি নকৰি সংস্থাপনৰ ৰাজনীতি কৰক। Ngolu aidum mé:poyé. Ngolu aru édé tan édé political party do ngolu dung. Gotike édé longkok ghotona dém ngolu ludung kunai, ba ngolukké dégé ukum so, ngolukké dégé example dung, ngolu out country lo ngolu kapila gídang, agém agé ngolu better, ngolu aipé, ngoluk turnam sém aipé turpé émna, ba ngolu EMI ko latakai, ba dhar ko latakai, dhar dém kangkanopé bilat kupé émna, ba ngoluk lifestyle sém ajjoko ayangopé turpé émna, ngolu kapila gérém gerda, ngolu mélo konno kapa toi, déwoi ngo ao dé Arunachal lo ager gerkap gídak, ngo EMI dém kangkanopé mahe poti dorai. Akon ké omang dém gíkang, déwoi ngok ao dé gíkang, ngok yampo gídí ngo ambín berapa ma ngok ao dé ager gerkap gíkang. Édémpé bohut hopun, bohut hopun loi ager gerkap gíngap dak, déwoi ngok ao dé édémpé ager gerkap gíkang, yampo gídí ngo aiyopé turyé bong. Ba ngokké ngok lala ménam dhar dém ngo kangkanopé bila layé bong. Gotike, kintu édé eta brihot bottébangno hopun dém bomna gídak pisot, jodi majbatot jodi sipang mílo, édíko méngkésul sikandang, édé ghotonang kéré, édí kapkésul sikandang. Émna malana supakké ngolukké politician kéré, rajnitibid kéré sém ngolu sin aropé ngolu kala, sé tani sé mílo dekhon solabo paribo. Sé tani sé mílo ngolum hongstaponor rasta ko bilayépé. Ba sé tani sé mílo gutei dekh sém solai layépé, okai layépé émna ménam tani dém ngolu kangkanpé ei notun jugot, notun bosorot ngolu eitu mélai. Gotike ngolu sémmopé dumílo ngolu sin hoitu ngolu nu ukumo so édé ngolu okkaye nei. So, nischoi ngolu sin longé mangkom longé ko oinu jegalo ba oinu state lo ager gerkap gípai. Ager gerdak gídak pisot ngolu édépé jodi lupa mangkom lupa édémpé jodi hoi jai, ngolukké poriyal kiman aloi athani hoi jai ba kiman dukh kostor majot jibon otibahito koribo loga hoi jabo pare. Édém mélana, sé anu dutak so ngolu kínggílai, ngolukké rajnitibid kírídém sin. Karon, jonosadharone jodi sikkito hoi ba jonosadharon jodi ngolu édé agom kírídém bujimílo, nischoi politician kírídé ba rajniti in tani kírídé sin buji pabo. O, taniye buji paise. Ngolu aropé sin hongstaponor rajniti koribo lagibo ba aine rajniti koribo lagibo émna méla bulu sin huddo pothot ghuri ahibo. Karon ngolum just eta voter eta, ngolum voter hisape ba just vote bankor sarthot ngolum just use kora manu nohoi émna méla dopé ngolu normal public é sin ngolu kinsupaye. Gotike ei notun bosorot sém ludubong, nolu appíngé kapéka médang édém ajjoko comment ko bilangku, karon eta jati ko kínggíné jati ko émna léngkan supa aropé édé jati dé rajnoitik bhabe, শৈক্ষিক bhabe, orthonoitik bhabe ngolu hobol hobo lagibo. Tetiahe eta jati ko, kínggíné jati ko émna hé mopí so léngkan sulaye, sé mopí sém léngkan naye. Gotike sémmo ludubong, sé anu dutak so lékoda appíng kolopé anu dutak lok asin ayangém saglík dung, odokké ngok video sé ségobo.